Benso yang mau order roda benso horizontal dari besi tebal bisa menghubungi Adikarya Somil. Dikerjakan sendiri, sangat teliti, terpercaya dari tahun 2012 kita berproduksi. Semoga membantu pekerjaan para juragan semuanya. Monggo ini bisa pesan benso horizontal, juga bisa pesan komponen, juga bisa. Monggo yang mau order roda benso horizontal. Terima kasih, semoga bermanfaat. Apa, Pak? Roda benso, Mbak. Roda giling anu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cara membuat roda benso. Yang pertama kita bikin as senternya. Kita scrub sisi ininya. Setelah di scrub, dibelen, di cutting, sporing, jadi roda benso. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tebalnya berapa? Makasih, Mbak. Diameter berapa?
terus disepori jadi deh. Lur yang mau order kita Adikarya Somil melayani pimpinan somil horizontal sama komponen-komponennya seluruh pimpinan Adikarya Somil, pimpinan sendiri dan ada campur tangan perusahaan lain loh, jamin mantap. Ini contohnya ini ada somil pimpinan Adikarya Somil. Ini lor, ini pesanan dari Kediri lor, monggo yang mau order ini pembikinan roda benso bikinan Adikarya Somil. Yang mau order bisa hubungi kami Adikarya Somil. Ini pembikinan horizontal benso yang premium pakai diesel bensin 16 HP kokoh, pakai besi tebal 3 mili, diesel 16 HP, bensin harga 26 juta, pakai roda 60 cm besi asli. Ini custom, harganya agak mahal loh. Ini pakai diesel solar 20 WP. Lakernya pakai laku lahir baru spesial. Ini dapat dibuka kayak transformer. Iya, pakai lakernya laku lahir baru yang sangat mahal harganya. Order Adikarya Somil. Oke gas, tambah 2 torang gas. Tambah 2 torang gas. Kita ketemu lagi di channel Suparman Solo. Project bikin roda benso horizontal diameter 60 cm, pakai plat tebal 1 cm. Pesanan dari Bapak Fardan Farid Kediri. Ini sudah hampir jadi, ini tinggal scrap. Yang mau order bisa hubungi kami Adikarya Somil. Order benso juga bisa, benso horizontal, order part komponennya juga bisa. Ini roda bensonya, ini benso horizontal yang premium pakai diesel bensin. Rodanya 60 cm lur, diesel 16 HP, bensin harga 26 juta. Ini bodinya kokoh sekali. Kalau yang ini custom, sangat tebal, besinya 4 mili, rangka kokoh, pakai diesel top whip 20 HP. Monggo yang mau order bisa hubungi
ikan lahir bambu, harganya satu bijinya 2 juta. Monggo yang mau order, spesial custom. Terima kasih.